bala semua ya sama betemu ba channel YouTube Panggau Libau. Nyadi enda lama lagi aku deka upload cerita baru kitai ba uh, channel YouTube ti betajuk cerita Nyatup Tapang Belah. Ok laban mayuh amai peminta ngasuh aku nusi ke cerita uh, ba channel tu lalu janji aku ba taun lepas ba Q&A taun lepas Iya nya, taun tu aku start, no nyu start, taun tu aku bepun baru enggau cherita baru ke betemu dah dikarang aku empu sereta aku nusi kia, aku nusi ke secara live. Ok, ukai mina mina didinga sada nyawa aja tang meh dipeda mua nyengenda baka tu. Ok, so diatu aku udah siap ngaga siti cherita. Then aku akan benung sesi um proses edit video enggau edit vokal. Okay edit okay vokal edit audio jaku baka tu edit. Ka meri iya manah agi, meri noise iya apa nama semua. So hope uhh semua subscriber support pengawa akan datai tu ila laban agi mayuh agi pengawa-pengawa aku bedau ngerakam orang tuai. Pasal burung, pasal semua, pasal tu, pasal tu agi mayuh. And then cerita kitai pun agi mayuh tegedala and then bala subscriber ke bisi whatsapp admin sorry uhh enti enda sempat malas so aku akan cuba malas uhh one by eh siku siku and then bisi mega nganjung cerita bisi mega nganjung uhh pasal tu pasal tu ila aku bekongsi enggau semua kitai au. So uhh thank you ngagai semua ku ngarap ke taun tu channel tu ulih ngulihka 50,000 subscriber. Nothing is impossible. Aku yakin aku ulih. So, semua terima kasih laban udah support channel tu. Jadi enda lama lagi kita deka ninga cerita baru digaga aku empu. So, anang ingat keep support this channel, stay tune enggau channel Panggau Libau nya aja ari aku. Admin Ujang Pegari, siga seman selalu. Bye bye.